Nyob zoo, chào em, biết anh không? Có thì quay mặt ra đây chứ. Ngại gì? Ờ, anh có bật đâu. Koj twb nyob qhov no, saib ntuj twb tsis kub hais tias ntoo mos ha. Puas tau mus txiv? Tsis tau los? Neb los mus niam tsis tau mus txiv yom? Cov tsis mus laiv pob. Tus no ne, coob kawg nkaus li. Coj peb mus laiv mas. Tus txhuv ntawm no neb tsis hu peb. Koj tus phooj ywg li? Koj tus phooj ywg. Phooj ywg tag kis koj tus es lawv tias lawv thuaj koj. Dag los tag kis kuv twb pom koj dag tus es nws muaj ib tug thuaj koj ne. Es tsis tau mus zuj txiv los? Thaum twg mam li mus zuj txiv? Ntawd es twb tsis muaj mov noj tsis tau mov. Lawv tias tau kuv dim xwb. Koj qiv koj lub mov rau, koj twb kuv twb paub tsis hle mov. Es mej tuaj ib hnub no lawm? Nqa mov tuaj noj mov thiab. Es tuaj ib hmo es tsis nqa mov. Noj tawm lub kua twg lawm? Mej tus niam tais, mej tus tais. Muab ib thob rau kuv thiab. Nws tsis haus ces muab rau kuv haus lawm. Koj tsis txais ces kuv txais los koj tsis txais ces. Kab liam, koj twb txais, txais lawm ces kab liam. Koj tsis mus puas paub lawm? Twb lauj mom ces mus pom paub. Ces koj thiab kuv wb mus lais lauj mom tuaj. Neb ob tug mus mom ces peb ob tug lais, peb nyob pem toj saib os. Ib pliag mus tsev hu kuv. Tsis hu peb mam hu kiag. Tsis hu ces lawm kuv mam li hu koj. Tsis los tsheb kuv mam li hu koj. Nyob zoo. Thaib ib pliag puas laib os? Koj nyob qhov twg tuaj? Tuaj Dawm Tsua. Nws puab twm Yees Tsaus tuaj lawm. Koj twb tuaj ib hnub no lawm? Tuaj ib sij. Es ua cas tsis mus pom pob? Ua li hnub no koj tuaj ib leeg los tuaj phooj ywg tus hlub na? Tus npaj no yog tus muam lawm, yog tus phooj ywg no. Tus phooj ywg ces koj hais lus Hmoob, yog hais mus hais lus ces mus hais lus Nyab Laj. Ua cas hnub ib twb ntsib koj cas tsis paub koj li? Hnub ib twb ntsib koj cas tsis paub koj, hnub ntawm Npus Hus. Koj ua dab tsi na? Tau khoom dab tsi? Được giải gì? Lwm xyoo puas tuaj lawm? Lwm xyoo puas tuaj? Tuaj. Mus yuav txiv puas tuaj na? Dag, ib pliag ces noj peb caug tas ces mus yuav txiv. Mej puas tau muaj tus hlub? Zaum no cas nrhiav tau. Li puas tau noj mov? Noj qhov twg? Noj lub lab twg? Mej saib mej tuaj qhov no noj mov qhov no puas qab thiab? Tus kwv, koj coj kuv tus phooj ywg, kuv tus muam mus laim pov pob. Happy mus. Ua muaj tais hais niam. Cho em một vé nhé. Sẵn sàng chưa? Chưa. Rồi, nhìn đây, nhìn thẳng anh nè. Anh ơi, đừng có thế, hỏi cái dễ dễ thôi, đừng có hỏi những cái gì.